Laengz zingh oc. Naaiv hitv naaiv doqc taux mv benv, ndau wuov 12 mv benv oc, juqc 13 mv benv oc mienh muoz. Doqc yiem naaiv mingh mienh muoz gaax haaix norm haaix deix mv zeiz fai doqc daaih mv gaengh zien, fiev daaih mv gaengh mengh, mv gaengh zien lorz mienh muoz aengx comment bình luận daaih naaiv ga'ndiev oc. Caeqv leiz daaih mv gaengh mengh lorz mienh muoz juqc jienv nor caeqv oc. Naaiv doqc yiem naaiv mingh. Sienx huaax buv zuqc orqc huaax youh yie, cải thiện nét tốt khó thay, biến thành ra xấu được ngay tức thì. Sienx huaax buv zuqc naaiv ninh gorngv, mbuo oix zoux, oix hnamv zoux bun ninh longc oc. Mbuo yietc dauh naaiv mv zeiz benx nyei mienh, mv zeiz longc nyei mienh. Mbuo hnyouv oix hnamv zoux bun ninh longc, guov ninh baac ndongc haaix aqc duqv zoux, zoux bun ninh longc. Mv baac hnangv gorngv ndongc haaix aqc duqv zoux lorqc, mv baac dangh mbuo zoux ndau wuov mv benx nyei sic daaih haiz ih hei zoux nyei oc. Mv benx, zoux mv benx nyei sic fai zoux hnyouv longc fai zoux wuov, zoux naaiv ninh daaih siepv nyei, mbuo zoux longc nyei naaic ninh mbuo aqc duqv guaiv oc, duqv guaiv zoux longc, mv baac mbuo zoux mv benx naaic ninh siepv nyei. Sueih taaix cingv zoux uix ih, yinh taaix zinh zoux uix ziv. Nước quá trong thì không có cá, người quá nóng vội, trí khôn kém nhiều. Sueih taaix cingv zoux uix ih, ndau wuov wuom, wuom nzengc ninh se maiv mbiauz oc, maiv mbiauz yiem. Mbuo cuotv ndiev suang naaic buatc wuom ninh ndongc haaix nzang ndongc haaix nzengc, mv baac naaic ninh maiv mbiauz yiem. Yinh taaix zinh zoux uix ziv. Mienh ndau wuov ninh zoux kei jiex beqv naaic, ninh se, ninh zoux kei jiex beqv naaic ninh se oc, ninh mv nangc cong-mengh oc nyei mienh, ninh hungh nyei mienh se zoux kei jiex beqv oc, mv gaengh hnamv, gaengh hnamv nor ninh yaac benx ndau wuov zoux kei jiex beqv oc, zoux nyungc nyungc dorngh aqv. Zic zaih juonh baanv, sen zaih cuonx u. Naaiv ninh gorngv, người biết sẽ mất một nửa, kẻ khôn không biết tìm đâu bây giờ. Người biết sẽ mất một nửa, kẻ khôn không biết tìm đâu bây giờ. Zic zaih juonh baanv naaic, ndau wuov hiuv nyei oc, hiuv nyei se ndortv yietc buonc aqv. Hiuv nyei mienh se ndortv yietc buonc aqv. Sen zaih cuonx u, ndau a'dangh guai nyei, hiuv nyei mbuo mingh haaix lorz duqv oc. Ndau wuov cong-mengh wuov deix beiv ninh mbuo mv maaih yiem aqv, ninh mbuo ih zanc naaiv mbuo seix jiem daaih mbuo mv hoqc mv haih naaiv mbuo mv hiuv naaiv, daaih ninh yiem maiv gox wuov deix naaiv, mbuo maaih ninh maaih lunc wuov deix hnangv, ninh gox wuov deix hiuv wuov deix ninh mingh yietc buonc aqv. Mbuo lorz dauh, lorz deix guai, lorz deix cong-mengh mbuox mbuo mingh haaix lorz duqv. Zeiz jaax youh fuqv, cuqv jaax cong fuqv. Ở nhà vâng ý cha mẹ, đến khi xuất giá thì ta theo chồng. Zeiz jaax youh fuqv naaiv, yiem biauv mbuo se zuqc muangx die maa oc, muangx die maa njaaux, muangx die maa mbuox. Cuqv jaax cong fuqv, cuotv dangh mbuo yie cuotv gaengh se mbuo dorh zuqc ei nqox, muangx nqox ninh gorngv oc. Muangx nqox ninh gorngv mv baac wuov zuqc muangx nqox, yiem biauv se zuqc muangx die maa, cuotv gaengh se zuqc muangx nqox, gan nqox. Mv baac naaiv wuov cuqv jaax cong fuqv naaiv, mbuo gorngv nor lorqc, mv baac mbuo cuotv gaengh daaih zuqc muangx nqox, zoux nqox hungh gorngv mbuo daaih zuqc muangx nqox. Mv gorngv ninh mbuo maaih deix ninh gorngv cuotv gaengh gorngv ninh mbuo zoux ziouv fai nqox zuqc muangx gorngv naaiv zunc haaix ndau nqox zuqc mingh naaiv wuov, ei naaiv zungv zeiz orqc. Ziex yinc weic fuqv hienx ni ginx fuqv. Kẻ ngốc sợ vợ đủ điều, gái ngoan hiền thục kính yêu người chồng. Naaiv ninh gorngv zeiz nyei mienh muoz. Ziex yinc weic fuqv, ndau wuov mbuo haav mbuo hungh naaic mbuo se ndongc haaix ga'nziex auv. Hienx ni ginx fuqv, ndau yietc dauh sieqv, yietc dauh auv naaic ninh mbuo wuonh nyei mienh, hiuv leiz, hiuv leiz nyei mienh naaic ninh mbuo se ndongc haaix hnamv nqox, ndongc haaix ninh mbuo wuov nyei mangc ninh nqox nyei hmien wuov, ninh daaih hnangv nor lorqc. Sic feix zong yie youh, buv pin suv yienh uc, ndungx sai tiq luon dongh daaih, zaangc ndeic daaih norqc, zaangc ndeic daaih norqc, duqv nyei kong. Sic feix zong yie youh, ndau seix zaangc naaiv zeiz fai mv zeiz naaiv ninh daaih yietc liuz maaih oc. Yietc liuz naaiv mbuo gorngv haaix nyungc daaih maaih i diuh. Beiv wuov nzaeng jaax wuov, meih gorngv meih zeiz, yie gorngv yie zeiz. Zien zien daaih maaih bung zeiz maaih bung mv zeiz nyei, ninh daaih maaih haaix nor nyei, zeiz mv zeiz naaiv ninh daaih liuz yietc liuz maaih aqv. Buv pin suv yienh uc, mbuo da'faanh mbuo mv duqv an wuov, duqv an duqv jangx, duqv an normh, ninh daaih hnangv maaih haaix nyungc aqv. Nengc korv zinx la'buv zuqc, buv korv se la'youh yie, taax ndongx maaih zuov nduqc, gorn-hon aqv maaih gorx tuoh. Nyutc ndau wuov, nyutc ndau wuov zeiz nyei, zoux zeiz nyei, nyutc ndau wuov mv gaux, mv gaux gorngv ninh zeiz nyei, mv duqv bun ninh gaux gorngv ninh mv zeiz. Beiv ndau wuov mbuo maiv nyaanh maiv zinh guaav, da'faanh mbuo haih zoux zeiz nyei oc, mbuo mingh zorqv nyaanh guaav zeiz zoux zeiz wuov diuh jauv nyei, nyutc zoux hnangv nor hnangv. Mv duqv gorngv ndau wuov beiv mbuo maiv nyaanh nor mbuo haiz mingh zoux haiz mv zeiz nyei jauv gorngv mbuo haiz mingh zoux mv duqv hnangv nor. Buov korv se la'youh yie haiz mv zeiz nyei, haiz maaih zoux duqv aengx guanh haiz zoux dorngc. Nengc korv sinx kic youh, buv korv sinx kic uc, taax dinh nor dongh daaih, gorn-hon dinh duongc zoux kong ndou. Nyutc sienc bun ninh maaih hnangv. Jiex ndaangc jiex nyutc sienc bun ninh maaih hnangv. Jiex ndaangc jiex ndau wuov, nyutc sienc bun ninh maaih oc. Hnangv gorngv nyutc sienc bun ninh mv maaih naaiv mbuo gorngv mingh sienc wuov. Zuqc lic mauh se fongc guangc hauv. Naaiv zuqc lic mauh se fongc guangc hauv, daaux yuonv zanh tangx zong ih, zong buv ih. Nzouc zei nhà lá quang cảnh đẹp, đạo quán tu viện nấn kém xa. Ndau wuov mbuo biauv naaic, ninh nzueic, ninh maiv haaix nyungc gorngv ninh gomv nqaan gomv daatv gorngv ninh nzueic oc. Daaux yuonv zanh tangx zong buv ih. Ndau wuov dorngc naaic, dorngc dauh naaic, heh horngh naaic, ninh zanc ndongc mbuo nyei biauv, da'faanh mbuo biauv zong horh norm gorngv ninh, biauv gorngv ninh gomv nqaan gomv daatv gorngv ninh zuqc nzueic. Minc liz youh sic zong sic youh, minc liz uc sic morc qangx qouh. Số mà đã có ắt nên, số mà không có thì cầu xin làm gì. Mbuo maaih maengc naaic, ninh ganh maaih, ninh ganh faaux aqv. Da'faanh mbuo maaih maengc naaic ninh ganh zoux naaiv guanh ninh daaih faaux aqv. Hnangv minc liz uc sic morc qangx qouh, mbuo mv maaih maengc naaic, naaiv faanh hnamv, naaiv faanh jouh, naaiv faanh hnangv nor ndau wuov, naaiv faanh ndau wuov hnamv caux naaiv, naaiv faanh ndau wuov mauv caux naaiv orqc. Daaux yuonv nyic sienh kouv, su tangx in siang ih, nơi đạo viện đón khách tiên, chốn thư đường ẩn chứa tướng nho. Daaux yuonv ginv, daaux yuonv nyic sienh kouv, ndau dorngc nzueic se zipv duqv kaeqv, kaeqv nongc. Dorngc dauh nzueic se zipv duqv kaeqv nongc. Su tangx in siang ih, ndau sou dorngh horqc dorngh naaic se maaih fin-saeng orqc. Tinc zaaih si fongx zuqc, si yangh huaav longh yie, sân zongh gei zungv zorc fu'ngh ndoqv. Tin Zaih, Si Fong, Zuqc, Ndau Baengh ga'hlen aqv, mbuo se zuangx hlauv zuangx ndiangx daaih bun lorqc nzormc. Sic Yaangh, Huaav Longh Yie, mbiauz njaangh se mbuo bungx jienv mbiauz se liouh bun ninh hlo oc, benx hungh. Jiex Jaauv, Si Seng Giv, Suv Ngorv Buv Yie Wuh. Kết bạn chọn kể hơn ta, nếu cũng như ta thì thà bằng không. Ndau wuov hnangv gorngv mbuo lorz muoz lorz doic oc, daav la'gaeng lorz doic la'haaix deix naaiv, mbuo zuqc ginv mienh, ninh daaih hnangv mbuo fai aengx ga'hlen jiex ndaangc jiex mbuo oc. Mv duqv gorngv mbuo daav la'gaeng ziouc lorz mienh nziaauc fai naaiv, ginv ndau wuov hungh wuov deix, ginv ndau zoux zaqc deix mv benx deix mbuo daav la'gaeng mv benx. Mbuo zuqc ginv ndau wuov hnangv mbuo oc, zoux nyetv daaih hnangv mbuo fai aengx jiex ndaangc jiex mbuo, maaih daaih zoux la'gaeng doic, ziouc nziaauc doic. Suv Ngorv Buv Yie Wuh, hnangv daaih hnangv mbuo lorz nyuoqc, hnangv daaih hnangv lorz muoz lorz doic jiex mbuo nziaauc, hnangv daaih hnangv mbuo lorz nyuoqc, hnangv naaic mv zuqc daav la'gaeng caux naaiv. Daanv Kaanv Saan Wuh Yie, Siang Janx Buv Yie Corc, nhưng chúng ta mới gặp nhau được ba năm ngày, không còn tốt đẹp như lần đầu. Hnangv ndau wuov mbuo buangh doic, Saan Wuh Yie, hnangv mbuo buangh doic, duqv buangh doic ndau wuov 35 hnoi, 3 hnoi taux 5 hnoi aqv. Mbuo juqc jienv doic nziaauc, ndau 3 hnoi taux 5 hnoi naaic, ninh se mv hnangv duqv nongc aqv. Hnangv ndau wuov mbuo daauh nzutc mbuo cuqv buangh doic, mbuo cuqv juqc doic, mv hnangv duqv nor. Mbuo yietv juqc jienv doic lauh naaiv, ninh se gueiv zoux gueiv lauh mbuo haih gueiv hiuv doic gueiv youc aqv. Mv hnangv ninh daauh hnoi mbuo duqv buangh doic ninh nongc. Yinc Cin oc, Yinc Cin aac, Suv Seix Fanh Gau Hiav, Sic Suiv Ih Yuonx Yinh Quan Ki. Ndau wuov ninh gorngv, Yinc Cin aac, Suv Seix Fanh Gau Hiav, tình người như nước, vạn vật trên đời như mây. Ndau wuov mbuo se Yinc Cin, Suv Seix Fanh Gau Hiav, mbuo mienh juqc mienh naaiv mbuo nyei juqc doic naaiv mbuo nyei hnyouv naaiv ninh se hnangv ndau wuov wuom naaiv oc. Hnangv ndau naaiv wuom naaiv nor, Sic Suiv Ih Yuonx Yinh Quan Kin, ziex nyungc yiem naaiv seix zaangc naaiv da'hnangv ndau wuov mouc naaiv. Hueix sorc sorc duqv sic, hueix sorc sorc duqv sic, buv hueix sorc uv li. Người hay cũng nói càng hay, người hay càng nói càng hay, người dở cất miệng biết ngay dở oc. Ndau mienh ninh mbuo gorngv, yietc dauh hiuv nyei mienh, gorngv waac kungx muangx nyei mienh, haih gorngv gouv nyei mienh nor se mbuo muangx guonv gorngv guonv kungx muangx oc. Hnangv ndau wuov yietc dauh hungh nyei mienh, hnangv nyei mienh mv haih gorngv naaiv naaic, yietv gorngv waac yietv koi nzuih daaih mbuo daaih hiuv duqv dorngx mienh daaih mv haih gorngv waac nyei mienh, mv haih gorngv gouv nyei mienh. Laengz zingh oc mienh muoz, mv kang video naaiv se mbiaangc naaiv oc, doz ndau wuov 12 mv benv taux 13 mv benv oc. Mv daaih diuh video naaiv taux ndau wuov da'hmz diuh fai mv bei. Mv kang video naaiv se dingh yiem naaiv, mv baac mienh muoz se doz naaiv ninh faan aqc duqv doz deix nyei oc. Faan daaih maaih baav wuov zunv maiv nangc junh, zunv maiv nangc zien yaac maaih nyei. Baac mienh muoz mangc la'nzoih ei siang buoz jangv jiex oc. Ndau wuov haaix dauh oix hnamv taux mangc mv buonv sou, doqc mangc caangh laangh mangc lorz mienh muoz hiuv daaih bun yie gauh wuov telephone, sat Zalo wuov 0339790614 nor. Juoqv video oc. Ih sic wuov mienh muoz oix nongc taux nyungc ndie nzaqv sin nzaqv zauc nzaqv sin sietv la'haaix deix naaiv mienh muoz ndau wuov ndie maengx ndie naaiv ndau wuov domh jiuh nyei oc. Ndau wuov mienh muoz naaiv njiec naaiv video juoqv naaiv liuz mienh muoz zatv bieqc naaiv genv oc. Laengz zingh.